Labang ke PVM School Jengkha. Sir, non bang program kecheng pulo yo, lake Sir Maharaj lo. Welcome sir, pu ke-wish dunlo non bang ke sir atum program along dak school pen kevang latum dak, Sir Dokpo School along non nangle-et non program kecheng pulo, lake PVM student lo. Non bang ke arlo an palutdunpo pulo sir atum aphan, student atum aphan, latum aphan bang ke program chenglo, non chengpo pulo. Lahai bang ke PVM student aisi lo. Non abang pulote program chenglo, dak school along, Sir Dokpo School along, student atum prayer dance kekan non abang ke. Labang pulo tangte Jengkha Green Hill School a student lo, latum abang ke. Lapen adun chula red color uniform abang ke lake atur kimi lo dak Jengkha. Pen la uniform la choi yellow color latum abang ke Bamonpo College lo. Anpen latum abang ke la blue abang ke lake PVM School lo. Pare labang ke Prilu ME LP School. Labang student non program. Labang ke dak Sir Dokpo student lo, lahai ke elephant, apple, pumpkin, lahai kethip apotlo, luthe lahai, banana lahai kethip apotlo la. Lake science exhibition kebi aroom lo, ladak ke la sir atum dak non question arjubomlo, osomar atum aphan kosonsi bonai lahai karjulo non. See, lovely. Dak osomar aisi lo. Bang ton, bang kabonai ton, bang pakapon. There. Dak osomar class 6 student lo, bang class 6 lo, class 6 osomar. Class 6 lo. Say loudly, okay? Karjulo, student karjulo. Say loudly, say loudly. Dak class 5 student atum lo. Class 5 student atum lo ke. Lahai abang ke Horbong, abang ke Karbi achoi pi la class 8 student lo, Bamonpo College principal asopi lo labang ke, Sonse Rongpipi lo. Lake traditional dress lo labang ke, pipi lo labang ke. Latum abang ke handkerchief si pipi lo, class 8 student lo. Ke class 8 student ke Longdi, latum class 7, class 8 student lo, latum project abang ke la class 10, Dorsomir, Dorsomir lo Dengmir, Dengmir la Teronpi, la class 9 student, labang class 10 student atum lo. Next, Sir Dokpo, anparke latum abang ke 6 student, class 6 student atum lo. Lake class 10 student lo, Yasmin, labang ke. Program abang chengchelang pu ya lo. Labang chengcheng ko apotlo. Lapu-an abang ke si pini lo, pini la Dorsomir, labang si Dorsomir. Sir lo. Jo la non pulote latum ke parents dak Sir Dokpo student atum a parents lo jo. Latum ta science exhibition program nangkelangdunlo tangho. Nangtum ke abang ke Jirikindeng pen pu di? Lapu abang ke Kolonga pen. Kolonga pen. Kolonga pen di. Koson lo, langmesen ma? Langmesen. Kalang ma. Asomar atum hadak si hostel abidun jo, latum asomar pulo tangte. Lasi non abang pulote. Hailokpik di nangtum la-an pusitame la science exhibition nangkelangdun aphan si dak an ta kevanglo di, la-an ke hailo pen pusitame. Oh, osomar ta dak si dokok. Osomar pusitame neli si than pilo thek soisai. Lan cholo te. De.